Gente, ¿cómo andan? En este video vamos a estar haciendo mantenimiento a un alternador Indiel, más conocido como AVI128, el cual tiene diferentes aplicaciones. Como verán, el alternador es bastante sencillo. En su mayoría son todos tuercas 8, a excepción por ahí de algunos tornillos. Como verán, acá tiene un orificio que está tapado, pero ese nos va a servir para colocar las escobillas nuevas y al momento de trabarlo que estas no se rompan. Bueno, para empezar lo que haremos va a ser sacar todos los tornillos, más que nada estos los 8. Así por lo menos podemos extraer lo que va a ser la tapa con el estator y los yodos. Bueno, una vez que ya hemos aflojado los tornillos, que por cierto tienen bastante tierra, vamos a suponer, lo que vamos a hacer para poder aflojarlo, ya que si lo agarro de acá me estaría complicando yo, es apretarlo en una morsa, en la palanca, en el soporte de arriba, y ahora con un martillito de plástico vamos a ir golpeándolo para ver si afloja por lo menos, y tendría que salir todo esto para atrás. Bueno, ahora como para que vean, vamos a ir golpeando. Y como ven, ya va saliendo. Como para que vean cómo se lastima el martillo. Vamos golpeando hasta que vemos que va saliendo, pero está todo por demás pegado. Y bueno, como ven, esto se ha llenado de casullo, tierra, todo un poco. Si lo ven acá adentro, está bastante por igual. Y las escobillas, por lo visto, una más gastada que la otra. Bueno, el rodamiento, si ven, con bastante juego, pero por suerte el colector se ve que está sano. Lo único que sí, con bastante tierra, por lo que se puede ver. Bueno, ya esto después vamos a seguir. Bueno, ahora vamos a tener que sacar todas estas tuerquitas para poder sacar el regulador, que como verán está todo bastante lleno de casullo, tierra, bueno, de todo un poco ahí. Si nos ponemos a mirar, tiene bastante por todos lados. O sea que esto, lejos de tener refrigeración, está continuamente lleno de tierra esto. Bueno, sigamos. Entonces, vamos a aflojar todas las tuerquitas 8. Un detalle a tener en cuenta, acordarse después dónde van las baquelitas para evitar problemas después. Este es de las RPM, si mal no tengo entendido.
este es el regulador. Y bueno, este es el que entrega el positivo. Bueno, ahora lo que vamos a hacer, ya que aflojamos todos los tornillos, es pegarle unos golpecitos para que vayan aflojando algunas piezas y que afloje la mugre. Y vamos a ver si afloja el estator. Ahí está. Y bueno, como verán, acá ya tenemos algunas partecitas, por ejemplo las RPM, que directamente solamente tocan acá con esta pieza, el regulador que tiene la escobilla acá soldada, que es lo que nos interesa, y bueno, después el estator, que como verán está por todos lados lleno de mugre. Esto lo que vamos a tener que hacer es limpiarlo, sopletearlo un poquito, mojarlo un poquito acá, esto, los diodos y el regulador no posible no. Y bueno, como para que vean las escobillas, una larga y ya la otra con ganas de no querer funcionar más. Bueno, ya por empezar la tierra ya hay bastante, o sea que este alternador estaba en las últimas. Bueno, saliendo de esto, vamos a aflojar la polea y vamos a cambiarle los rodamientos, ya que estamos. Como verán, este chiquitín es el que está más roto, pero bueno, los rodamientos en este caso, si alguno quiere saber, a ver si se nota, un B17 99D, la marca NSK en este caso, y el otro un B10 50T12. En este caso después ya le tiro las medidas. También le vamos a cambiar las escobillas, que la escobilla ya viene con este orificio para después calzarle un clavito o algo al momento de pasar por acá. Bueno, ahora con la ayuda de la neumática vamos a intentar aflojarlo. Por suerte eso fue más rápido de lo que yo pensaba. Sacamos la polea. Acá tenemos un separador. Y vamos a probar si es que sale de la manera fácil o no. Bueno, vamos a probar de ponerle la tuerca. Bueno, como con martillo no quiero aflojar, vamos a intentar con esto intentar aflojarlo.
Bueno, como verán, un poquito quedó pegado o clavado, ya que la punta en este caso en un tiempo era recta, pero es una herramienta bastante buena para no romper por lo menos martillazos estas tapas que son de aluminio, y la mayoría son bastante delicadas. Como verán, aún sigue bastante empedernado. Vamos a darle otros golpes más, a ver si lo podemos sacar. Bueno, y ahí salió. La regulación del golpe en este caso se le da a través del gatillo o por la presión que uno quiera trabajar. En este caso estaba pegado. Si no tenemos esa herramienta, muchas veces con el martillo o con la prensa, como para que vean, se parten acá estas piezas, y sinceramente de rato es un dolor de cabeza conseguir, más que nada si estos están pegados. Verán que acá aún tiene un poco de tierra, es algo muy típico que estén llenos de tierra todos los alternadores, y bueno, se pega todo. Bueno, ahora lo que vamos a hacer es sacar estos tornillitos que son 5,5, por lo menos en este caso. O sea, 5,5 son la cabeza hexagonal, por las dudas, aclaro. Bueno, ya una vez que sacamos, como verán, tiene bastante tierra. Vamos a intentar con un tubo golpearlo hacia abajo. Vamos a abrir un poquito más la prensa, la morsa, digo, para que termine de salir. Y como verán, acá tenemos el rodamiento. Por suerte mucha tierra no hay, entonces vamos a proceder a escarbar solamente acá un poco. Y vamos a limpiar después toda la vuelta, y ya vamos a empezar a armar, a colocar los rodamientos. Bueno, ya que estamos, desarmamos el rodamiento para sacar básicamente acá esta pieza que es el sello. Yo normalmente uso estos destornilladores que son de electrónica, o si no algún alambrecito, en el cual siempre tenemos que calzar bien ahí en la esquinita y palanquear para afuera. Bueno, en este caso no sé qué estará pasando, o justo he tenido suerte. Este rodamiento está bastante lleno de grasa, entonces de este lado, que tiene bastante grasa, lo vamos a dejar, y del otro lado le vamos a echar un poquito más, aunque tranquilamente podría llegar a andar bien con la grasa que tiene. Pero bueno, ya por las dudas le vamos a echar como para que tenga bastante vida útil. En este caso vamos a llenarlo bien de este lado, y del otro lado ya
lo dejamos. Como en algunos otros videos estoy poniendo grasa amarilla nomás. No tengo la otra grasa grafitada, así que bueno, prefiero ponerle esto que sea de ayuda antes que no ponerle nada, o dejarla con la grasa original y que dure lo que Dios quiere, por así decirlo. Bueno, apretamos, colocamos, vamos a pasarle un poquito de papel para dejarlo limpio y ya lo vamos a colocar de vuelta en su lugar. El otro rodamiento es algo que se quiere usar para una emergencia, pero para unos días, para otra cosa no sirve. Bueno, ahora sí, vamos a colocar el rodamiento y con el martillo nos vamos a ayudar. Vamos a cerrar un poquito más la morsa. Y con el martillo pegándole unos golpes en todas direcciones vamos a ir colocándolo. Bueno, ahora que lo tenemos así, vamos a colocar de vuelta la chapita y vamos a colocar sus tornillos nuevamente para después ya apretarlo y todo. Bueno, ahora que ya tenemos esto colocado y apretado, no van muy apretado porque son tornillos finos, lo que vamos a proceder es a sacar el rodamiento, el cual, si lo escuchan, es el causante de los ruidos. Para eso vamos a usar este extractor y con la ayuda de un tubito 8 y una pinza picoloro vamos a extraerlo. Bueno, ahora sí, vamos a tenerlo ahí, vamos a hacer un poquito de fuerza y bueno, podía pasar que se escape. Vamos a intentar otra vez. A ver si quiere aflojar. Ahí empezó a aflojar. Bueno, hasta acá llegó este extractor. Vamos a tener que buscar otro. Bueno, por suerte cuando lo achicamos, hicimos un poquito de palanca, ya salió este rodamiento. Bueno, lo que vamos a hacer ahora, antes de proseguir, va a ser lijar acá, lijar un poco esta superficie. No sé si se escucha, que tiene un pequeño tintineo, que eso nos indica que ya estaba con la jaula porta rodamiento, por así decirlo, floja. Bueno, con una lija lo que vamos a hacer, yo lo hago así rapidito, es pegarle una lijada al eje, cosa que si tenía alguna suciedad o algo por el estilo, que esta se salga
sacamos acá un poquito de la tierra que tenía acumulada, quién sabe de cuándo. Igualmente esto se sopletea, pero vamos a sacarlo más grueso y lo vamos a volver a colocar. Bueno, tenemos esta piecita acá. Ahora sí que limpiamos un poco. Como verán, ven como esto ya entra sin ningún problema. Lo que vamos a proceder es, ya que estamos, a colocar los diferentes suplementos que tenía el mismo, y ya por lo menos dejamos prearmado lo que sería acá la polea con el rotor. Ahora le colocamos rodamiento y ya en esta parte ya estaría. Recordemos que este alternador está funcionando, entonces ya las pruebas, como la prueba del colector, que sería que no esté a masa ninguna de estas dos salidas con el rotor y que haya continuidad, no la voy a hacer. Si quieren les muestro, pero ya sería algo innecesario. Y bueno, vamos a hacer mantenimiento a lo que es acá cambio de escobilla. Bueno, vamos a proseguir por cambiar por engrasar el rodamiento y ya colocarlo. Bueno, como para que se vea, en este rodamiento que es más chiquito, yo lo que hago es ahí calzar y que salga el... Bueno, en este lado ya veo que tiene bastante grasa. Vamos a ver cómo está del otro lado. Y bueno, en este lado no tiene tanta grasa. Ya que estamos, vamos a ponerle un poquito, así ya lo dejamos completo. Bueno, como para que vean, ahí ya lo colocamos bastante grasa. Vamos a ponerle de vuelta la tapita. Y bueno, vamos a limpiarlo. Y ya lo colocamos en su lugar. El cual ya unos golpecitos y va a quedar. Bueno, ya por lo menos de este lado, ya después con apretar un poco esto, ya nos va a quedar y vamos a poder proseguir con la placa de iodo. Perdón, con la placa y el regulador, la cambio escobilla. Bueno gente, acá como verán ya lo tenemos conectado. Positivo, los pilotos, bueno, masa. Vamos a corroborar a ver cómo funciona. Vamos a darle atención y vamos a probarlo. Bueno, como verán se pone bastante pesado. Tenemos que darle mejor. Esta tuerca está un poquito oxidada, así que vamos a ponerlo un poquito ahí. Ahí está mejor. Así que vamos a probar de vuelta.
Bueno, como verán, está funcionando correctamente. Prende, apaga. Hoy justo me estaba patinando la correa porque esta correa es plana. Perdón, correa en B y tendría que ser una poli B. Pero bueno, es para el momento, no es eterno. Así que bueno, ya por lo menos estoy conforme. Está funcionando. Esto fue un mantenimiento preventivo, ya que si llegaba a romperse el rodamiento de acá atrás, íbamos a tener un pequeño problema con el rotor, y también podía ser con el regulador y la placa de iodo, ya que cuando se rompe puede ocasionar cualquier problema. Así que bueno, ya por lo menos conforme, esto está funcionando. Y si les gustó el video, si quieren saber algo sobre este alternador, comenten, me ayudan mucho si se suscriben al canal. Así que nos estaremos viendo en otro video. Saludos y que tengan un buen día.